Urang dulu ada nang bakawan baik, bakawan akrab awan malaikat Izrail, patuh banget. Pokoknya akrab tadi pang. Mun istilah wahini selalu beteteleponan. Tapi kan malaikat kada bisa menelepon sidin. Kadada, nintu kisah aja. Sakalinya suatu saat rupanya ngarannya Adul. Ulun minta maaf lah. Nang sama ngaran minta maaf. Adul ni bakawan baik. Rupanya malaikat ni membaca takdir. Ternyata isuk nang bakal dicabut nyawa Adul. Waduh, jar malaikat, kada nyaman ni mun kada bepadah bedahulu. Masa wan kawan kada bepadah. Datang ai malaikat Izrail, "Dul, minta maaf ni, nampaknya takdir berikutnya nang bakal mati ikam isuk." "Waduh," jar Adul, "kawalah kakaina haja?" Jar nang malaikat, "Kada bisa, Dul ai. Masa kita bakawan kada bisa? Apa gunanya kita bakawan tidak bisa membantu kawan?" jar Adul tadi. "Oh," jar malaikat, "ya bisa, Dul, kawan kawan jua, takdir takdir jua. Coba pang," jar Adul, "melihat mana catatannya." Sakali dilihat Adul paling atas. Diitihi 4-5 tahun, 10 tahun akan datang, ada ngaran Ihak di bawah. Nah, jar Adul, kawalah behurup wan Ihak nih. Ihak nih sidin nih tetanggaku. Ihak nih tuha dah, dua kali mati bini dah. Nah, sadangannya lah inya mati jua. Mun aku nih, jar Adul, sawit hanyar bebuah, anak masih halui, bini masih anum. Ujar malaikat, "Kada kawa, Dul ai." "Aduh," jar Adul, "kan cuma rahasia kita, Ihak kada tahu jua." "Sekalipun inya kada tahu," jar malaikat, "bila datang ajalnya kada kawa ditunda." "Oh, kaitukah," jar Adul. "Mun kaitu," jar Adul, "hadangi dahulu. Karena ni terakhir, pian jangan bulik. Ulun jarang banyu hulu, baulah wadai, kita ngopi hulu." Padahal aslinya malaikat kada bisa ngopi, cuman kisah bisa, mun kada bisa kada jadi bekisah ulun. Makanya jangan dicari kitabnya, ini belawanan lawan kitabnya. Sakali ngopi, makan kuih kakanyangan, taguringan malaikat tadi. Bagi, sebenarnya kada bisa guringnya. Taguringan, pikir Adul, inilah kesempatan emas handak maubah takdir. Ambil Adul buku catatan tadi. Anda dihapus Adul ngaran paling atas, pindah ke paling bawah. Ngaran Ihak pindah ke paling atas. Nah, jar Adul, selamat aku. Ihak mati isuk. Rupanya malaikat begitu bangun guring, "Terima kasih, alhamdulillah, Dul, nyamannya kuihmu, nyamannya banyu kopimu, sampai teguringan aku. Maka," jar malaikat, "sebagai ucapan terima kasih, Dul ai, aku kada jadi mencabut nang paling atas, aku nang paling bawah aja." Nah, jar Adul, selamat tam. Maka ngaran tapindah ke bawah sudah. Handak lari ke mana kita? Tidak bisa, tidak bisa. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, utamanya kepada tuan-tuan guru, wabil khusus guru kita, Ayahanda Kiai Haji Rusli Kurnain, beserta tamu kita, Guru Hendra dari Banjarmasin, beserta tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita, dan sahibul bait yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian, terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati peristiwa diperjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dimi'rajkan dan dirangkaikan dengan haul jama untuk tuan-tuan guru beserta kedua orang tua daripada keluarga besar sahibul bait. Insya Allah, mudah-mudahan kesempatan yang diberikan akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperjalankan, terlebih dahulu Nabi dibawa ke tepi telaga Zam-Zam, dibedah dada Nabi, dibersihkan hati Nabi pakai air Zam-Zam. Padahal hati Nabi itu tidak pernah bakarat, karena hati Nabi itu ibarat amas. Amas lembut bisa dibentuk, dan amas kada pernah bakarat. Handak terandam di banyu masin sebulan, amas kada bakarat. Kada sama hati kita. Hati kita ni bisa bakarat kama tasdaul hadid, ujar Nabi, seperti bakaratnya wasi. Makanya bila kita ni keras hati, tahan patah, mengalah maka kada. Bacakap dengan bangga dia, aku ja mun urang baik wan aku, aku baik. Tapi kalau urang jahat dengan saya, tunggu balasanku lebih jahat daripada dia. Sombong banget. Kenapa? Hatinya karas. Kalau Nabi hati lembut. Kenapa maka hati yang dibersihkan? Karena hati itu adalah sopir kehidupan. Baik apa tidak, kita tergantung hati. Ibarat mobil, baik apa kada jalan mobil, tergantung sopirnya. Kalau sopirnya hibat, pengalaman, tenang membawa mobil, penumpang aman, ada yang teguringan, apalagi asli memang pengguringan, makin nyaman. Kenapa? Sopirnya nyaman. Tapi kalau sopirnya kurang perhitungan, membawanya tidak tenang, penumpang mabuk, jajak din gas bakajut, tajungkang ke belakang, remnya bakajut, tajuramba ke hadapan. Di tikungan tancapnya gas, awak sama awak bahantam. Kenapa kita ni hidup kadang-kadang kada akur? Karena jawabnya hati bermasalah. Maka itu hati dibersihkan. Ada nyanyian bagus sudah, jagalah hati, jangan kau nodai. Cuman ada yang nambahi, jagalah suami, jangan sampai tekawin lagi. Siapakah nambahi itu? Urang Tembilahan, nggak tahu ya. Hati dijaga daripada berbagai macam penyakit hati. Ujar Nabi, penyakit hati nang sangat berbahaya itu tiga. Yang pertama, al-kibru, kena penyakit sombong. Urang sombong ni batarul haq wa ghamtun nas, menolak kebenaran, yang ada suka meremehkan orang lain, asa inya pang nang bujur. Orang sombong ini orang kada bulih tapi inya bulih. Nah, itu sombong. Ada kisah. Orang ini sekolah SD, anak urang nih. Begitu sekolah SD, bulik menangis. Jar abahnya, "Kenapa menangis, Nak?" "Bakalahi," jar nang anak. "Kenapa bakalahi?" jar abahnya. "Orang kada boleh bakalahi, tapi inya salah, Bah ai." "Kenapa menangis?" jar abahnya. "Kalah." Oh, kada menangis ai. Makanya jar abahnya, jangan bakalahi. Orang di sekolah tu bagus-bagus bakawan. Kada boleh mencari musuh. Anaknya nurut. Sekalinya bulan hadapan abahnya pulang bakalahi awan tetangga di sebelah pasal mengakat peranggan tanah. Nang seikung ni menyabit niur, kebetulan niur tu cundung ke kabunnya, disabitnya ai. Lurusan kabunnya pang. Cuman kan akarnya beturang. Ditagur abahnya, "Ngapa kau sabit niurku?" Ujar sidin, "Siapa yang salah nyuruh cundung ke kabunku?" Jar abahnya, "Walaupun cundung ke kabun ikam, tapi kan punggungnya di tanahku." Bekelahi, jar abahnya, "Ni kada lain nih, parang panjang musuhnya." Ambilakan din parang panjang, sasahi sidin, anaknya bulik sekolah. Anaknya manyasahi abahnya, "Bah, jangan bakalahi, Bah, jangan bakalahi." Ujar abahnya, "Kada bisa, mahir manyabit nyiur kita." Oh, jar nang anak, "Bah, walaupun inya nang salah, abah kada boleh bakalahi, apalagi abah nang salah." Oh, jar abahnya, "Siapa bapadah?" "Alah, abah semalam bapadah kaitu." Jar nang abah, "Ngintu kakanakan, amun nang tuha kada papa," jar sidin. Nah, itu kan orang kada bulih, inya bulih. Orang sombong nih suka menyalahkan orang, tapi inya kadang kada siap disalahkan. Apabila inya salah, kada kawa mailak, inya pasti mencari salah orang. Inya ni bapanau di pohon gulu, maka tiga jari libarnya, kada kawa mailak lagi mun mau kalihatan, inya kada melihat. Ada yang menagur, ujar nang menagur, "Ngah, itu ada panau di pohon gulu pian." Nah, kada kawa mailak lagi. Tapaksa mancari salah orang. Aku ja lumayan biar bapanau ha. Tetangga sebelah rumah aku tu aja 6 bulan bakurap sudah ha, kan. Mancari ambat urang ha laluan. Bila inya disebut kesalahannya, inya nyebut kesalahan orang. Nah, jadi apa sebab? Karena ujarnya kalau panau itu kan cuman merusak pemandangan. Kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan. Karena kalinya bagaru kan jebol, habis masuk ka cawan kawan. Itu kan jelek aku, jar sidin, masih ada nang jelek pada aku. Nah, itulah orang sombong ni ngalih diurus. Kada tahu, kada mau belajar. Tulak ke kampung orang, ada orang meninggal, umpat jua sembahyang mayit, awak kada tahu. Orang usalli, Allahu Akbar, umpat jua, bekicing mata sidin, maka saf paling hadapan. Lalu imam, Allahu Akbar, ruku sidin, kada mangulih kiri kanan lagi. Sekali Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, jar sidin. Bingung sidin, kenapa kada sujud-sujud? Sekalinya salam, sekalinya orang bacakap, "Kanapa jar pian maka sembahyang mayit maka ruku pulang?" "Anu pang," jar, "aku ni nang mati ni kawan akrab." Nah, orang sombong. Jaka diakui salah, apa salahnya? "Ada nang aku salah tadi pang, kawan akrabku," jar. Jar kawan, amun ngintu kawan akrabmu, nah sekalian ai. Mumpung kawanmu, ikam baca, anu, baca talqin kena. Nah, jar sidin, musibah kedua pulang. Membaca talqin kada ingat berapa malaikat nang penanya kubur tuh. Tapi kada handak bertanya. Terpaksa ai, "Hai Pulan bin Pulan, apabila datang tiga orang malaikat penanya kubur." Ada nang di belakang menggawil, "Ngah," jar, "dua jua." "Oh," jar, "nang berarti nang seikung tu palsu," jar sidin. Kan orang sombong ngalihnya diurus. Maka itu jar sahabat Ali, "Kun indallah khairan nas, wa kun indan nafsi syarran nas." Jadilah kita ini di sisi Allah paling baik orang. Tapi jadilah sesama kita paling jelek orang. Artinya, kita sama kita jangan merasa hebat pada orang. Sehebat apapun kita, secerdas apapun kita, sepintar apapun kita, kada boleh kita merasa lebih hebat daripada orang. Apalagi memang asli orangnya kada hebat, makin lagi kada boleh merasa hebat. Ada di zaman dulu cerita, orang ni mondok lawas dah 10 tahun, handak ampih kada kawa. Kiainya kada membolehakan karena punduknya kada bakalas. Itulah resiko orang mondok kada bakalas. Sama kami waktu mondok di Pekalongan tahun 90 ke atas. Jadi ulun handak bulik ngalih. Kenapa? Di Pekalongan waktu kami mondok kada bakalas. Jadi handak bulik ngalih. Ulun berapa kali handak bulik beizin kada dibolehakan sidin oleh pengasuh. Kenapa ulun handak bulik? Ulun ni beisi ading dua. Maka mondok jua menyusul setelah setahun ulun. Berarti kami betiga beading. Maka abah kami kada pati beduit, kesian abah. Handak ampih. Han, maka ulun sebulannya 25.000 jua, kawan ulun 50, ada nang 40, ada nang 60, ada nang 90. Ulun cuman 25. Jadi ulun bapadah, jangan dihangkui lagi, ulun sengaja kada hangkui. Jadi ulun bapadah ka abah ulun, kawa lah bah manambahi 5.000 lagi, jadi 30. Jar abah ulun, amun ikam kada sanggup lagi 25.000 sabulan, bulik. Ikam bagawi, abah mondok. Wah, jar nang tuha ni. Kada kawa diberunding lagi. Paksa ai ulun 25.000, maka sudah terlambat kiriman datang, kadang suah setengah bulan ulun terlambat. Puasa ulun, sahaja aku puasa besok hari karena kiriman belum datang. Lillahi ta'ala. Daripada belapar handar, baik pasang niat, nasi panduk pahala. Sakit waktu mondok, handak ampih ngalih. Karena apa? Karena punduk kada bakalas. Ini kada bakalas, jadi jar santri, Mbah Yai, ulun ni handak pamit pulang, handak ampih, handak bamandak mamunduk, karena sudah 10 tahun. Ujar pangasuh, kada bulih, ikam balum lulus. Umai Mbah Kiai, jar, kabila lulusnya ulun, 10 tahun dah munduk, ni bisa japuk di punduk ulun, jar sidin. Ujar Kiai, bulih ikam lulus, tapi ada syarat, cariakan urang nang paling jelek di antara kita ni, bawa ke sini. Bila ikam dapat mencari makhluk Allah nang paling jelek, ikam lulus. Bila kada, kada lulus, tapi waktu 3 hari haja. Bulik santri ini. Sakali bulik-bulik, bajalan-bajalan, masuk kampung, kaluar kampung, sakalinya tatamu anjing. Begitu tatamu anjing, disasahi anjing, bukah sidin, tiga kali tajuramba, putus tali capal sidin. Bungulnya anjing ini, jar sidin. Urang lalu kada salah disasahi, dihadangi, diigutnya, ditinggalakan bukah saurang tajuramba, tali capal putus, sarik bangat sidin. Mungkin pikir sidin, ini Allah ngasih pertanda, inilah makhluk nang paling jelek, urang kada sasalah disasahinya. Bulik ka rumah, aku ja isuk namui kiai, urang nang paling jelek mbah yai anjing. Sakalinya malam bapikir, anjing jelek, tapi anjing kada baakal. Anjing jelek, tapi anjing ada punya kelebihan. Kelebihan anjing tu dalam kitab Kasyifatus Saja halaman 40, jangan salah, ada 12 macam kelebihan anjing. Kalau ulun terangkan suting-suting sampai subuh kada selesai. Karena ulun memang kada hafal. Nah, kada sampaiakan. Di satu di antara 12, anjing itu yang diingatnya kebaikan haja. Anjing kada suah mengingat keburukan. Yang diingat anjing nikmat, inya kada memikirkan bala. Ulun bajalan ke rumah Kiai Muaz di Martapura. Jadi ulun datang kada tahu kalau itu jam istirahat. Rupanya ada urang dari sidin tu sudah bulik, hayan ulun imbah batamu. Jadi ulun tarus ai, lawang sidin bakancing. Sakalinya ada di higa tu anak-anak muda. Ulun datang bukahan, masuk ke dalam. Rupanya apa, siapa kada tahu. Rupanya itu tu jam istirahat sidin, ulun kada tahu. Parak jam 12 tangah hari. Tapi karena cucu sidin kah mungkin membangunkan, akhirnya dibuka pintu sidin kaluar. Tapi kuat ingatan sidin. Ulun hanyar duduk, ujar sidin, ada gambar guru ulun simpani di belakang besangkut, jar sidin. Bediri sidin, ambil din gambar tuh, dijulung din ka ulun, dasar asli. Maka gambar ulun lagi anum pulang tuh. Kaya apa gagahnya. Sudah tuha haja kaya Afgan, bayangkan lagi anum. Pinandu sidin sakalinya. Bukan ulun madahkan Afgan tu orang yang bapadah. Takuni Guru Hindra ni sampai ke Banjar orang ngakui ulun ni mirip Afgan. Nah, ulun haja kada sadar kalau ulun ni gagah. Kada tahu ulun. Sekalinya diputar kaset Afgan tu, bisa iya jua ai mirip ulunnya. Sampai mana ambatku tadi? Nah, handak bulik ulun. Sudah handak bulik, ujar Kiai Muaz, duduk hulu guru ai. Abah Guru Sekumpul bepasan, jar sidin, hidup ni nang diingat nikmat haja, jangan maingat bala. Nang diingat tu kabaikan, jangan kaburukan. Nang dipandang itu sisi baik, jangan sisi buruk. Amun memandang sisi buruk, urang buruk berataan, kita jua nang baik. Tapi kalau memandang urang dari sisi baik, kita kada baik pada urang. Bila kita memandang nikmat, jangan memandang bala, kita bisa bersyukur. Amun memandang bala, kada memandang nikmat, hidup mengeluh terus. Resah terus. Sudahlah kada baduit, bini bamamai, laki marangut, anak maraju, mintuha umpat campur, naik tensi, minik kepala, nukar peramik, kaluar pulang duit. Coba berenai, kada usah mengeluh kita. Anjing itu yang diingatnya cuma nikmat. Anjing yang diingatnya kebaikan, kada mau mengingat keburukan. Anjing tu kalau kita haragu, kada usah lawas maharagu anjing. Setahun ja dia maharagu anjing, kada usah lawas. Dibiri makani, diminumi, ulahakan kurungannya di bawah perumahan. Kaina minggu hadapan rupanya kita ni ada undangan di mana, di Jambi, jauh. Rupanya seminggu hanyar bulik, anjing surangan di rumah. Kada dibiri makani. Seminggu anjing kelaparan kada papa, karena kelebihan anjing di antaranya tahan belapar. Anjing tu kada pati makan kadanya, berabah di jerambah tanang, nya padahal kelaparan tu ah. Nang dimakannya paling tulang hayam. Berapa lah nyamannya tulang hayam tu? Mun kada percaya, boleh cobakan bulik makan tulang. Mana nyaman. Tapi anjingnya, begitulah kehidupan anjing. Seminggu kada dibiri makani, kemudian bulik ampunnya. Sekali bulik, nah, anjing menyasah ke hadapan, menyambut kita datang tu kitik-kitik buntutnya. Uh, uh, jinya. Eh, kenapa lambat bulik? Lambat bulik jinya. Sekalinya ampunnya sarik, sipaknya ngik ja anjing. Nah, masuk ke berumahan. Nya tahu kalau majikannya sarik. Anjing kada maingat disipak majikannya, kada. Anjing kada mengganang seminggu kelaparan, kada. Yang diingat anjing, inya pernah membiri makan inya. Majikannya suah biri makan inya, makanya nang diingatnya ngintu pang. Itu anjing. Setahun haja diharagu, disipak kada sariknya. Kita kadang-kadang, ya Allah, 5 tahun bakawan bibas, bakawan baik, gara-gara sehari jua pemilihan RT kada betaguran. Salah ada orangnya nih ada. Yang jadi RT orang, apanya kita sibuk bakalahian. Orang aruh kada maundang, nang sikung kada datang, berarti kita ni kan kada lebih baik. Han, kulir nyambat ulun. Satu. Yang kedua, anjing nih, inya mengingat kebaikan majikannya, ada intang kami sana, orang maharagu anjing. Sekalinya meninggal dunia, dikuburakan majikannya, umpat anjing di belakang. Bulikan orang, anjing kada bulik, 7 hari anjing tu kada babulikan di makam tu. Cuman tahu am, entah baca Yasin kah, tahlilan kah, nah tu kada tahu ulun. Kita maka am kawitan yang mengandung kita 9 bulan. Kawitan yang melahirkan kita bataruh nyawa. Kawitan kita nang mengganalakan kita 2 tahun dibasuhi bahira bakamih. Abah kada tatukar silawar handap, kenapa manapahi kita lagi halui? Disekulahakannya, dimudalinya, dinikahakannya, meninggal kawitan, baanam anak lalakian. Saikung dan nang mamikul mayat mamanya. Mamanya keluar mayat dari rumah, yang mikul orang. Anaknya nang baanam kadada mikul. Pada anaknya biasa memikul kayu nang kayu gantang, ganalnya panjang semeter, pikul sidin. Kawitan kada dipikul. Ternyata sampai di kuburan sana, yang menggali kuburan bukan anaknya, diupahakan ke urang. Pada anaknya semalam hari-hari gawi mencangkul. Kenapa maka mencangkul kubur kawitan maka diupahakan ke urang? Maulah parit sing haratan, kuburan kada diulahakan. Yang menyambut di lubang kuburan siapa? Orang. Anaknya mana ada di situ? Yang menimbus orang, anaknya ke mana? Coba lihat Sayyidah Khadijah meninggal dunia, Rasulullah yang menguburkan. Kenapa Rasulullah memandang jasanya Sayyidah Khadijah luar biasa? Sayyidah Khadijah itu habis harta dikorbankan untuk membantu Rasulullah dalam berjuang. Nabi kelelahan, terabah di pangkuan Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah menangis sadih. Kenapa? Harta habis sudah. Tidak ada lagi nang harus disumbangakan. Menangis sidin, jatuh banyu mata kana wajah Nabi. Nabi terbangun. Jar Nabi, "Kenapa sampian menangis?" Kata Sayyidah Khadijah, "Sadih ulun, tidak ada lagi nang dikorbankan. Harta sudah habis, ya Rasulullah." Ujar Nabi, "Sudah cukup sudah perjuanganmu." Tapi Sayyidah Khadijah bepasan, "Ya Rasulullah, andai kata ulun meninggal dunia, pian handak berdakwah harus menyeberang sungai, kada ada jerambah, bungkar kuburan ulun," jar sidin, "ambil tulang ulun, ulun ulah jerambah untuk nyebrang ke sana." Begitu Sayyidah Khadijah baiknya dengan Rasulullah, meninggal sidin, Nabi langsung yang merapaikan, yang menimbus tanah ke dalam pemakaman Sayyidah Khadijah dengan lamak lembut. Ini orang yang membuatkan jajak orang ai. Patiknya pulang timbul banget, wah, hindiknya behimat. Kawitan maka di bawah. Ke mana kita? Berarti kita ni kada lebih baik daripada nang. Han, kulir nyambat ulun. Bulikan orang mengantar jenazah, umpat jua bulik anaknya. Tahun dudi hanyar mengunjungi kuburan abahnya pulang. Menangis menggarung di atas kuburan. Sakalinya tasalah pulang. Tatangisi kuburan Haji Adul, padahal abahnya ihak sebelah sana tuh. Untung ada nang tahu, beri muar bangat jua. Berarti ujar nang santri, ulun kada lebih baik daripada anjing dari sisi kelebihannya. Tapi kalau dipandang sisi buruknya, baik kita ai pada anjing. Cuman kalau dipandang dari sisi baiknya, ternyata kita kada kawa mengalahkan anjing di bidang itu. Berarti jar sidin, ulun kada lebih baik daripada anjing. Isuk jar sidin, aku harus mencari pulang siapa orang nang paling jelek di antara kita. Bejalan, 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 sekalinya tetamu orang gila. Orang gila ni kan tahu sama tahu aja. Bepandir sorangan, kurihing sana situ, pakaian kada senunuh. Nah, jar sidin, orang gila ni nang paling jelek sudah. Akhirnya bulik sidin ke rumah, tepikir di rumah, orang gila jelek, tapi orang gila kan kada mukallaf. Orang gila kan kada diberati hukum. Orang gila kada puasa kada berdosa. Orang gila kada sembahyang kada berdosa. Karena orang gila kada wajib sembahyang. Karena memang aliran orang gila kada wajib sembahyang. Jadi kalau ada orang membawa aliran kada wajib sembahyang, itu sesungguhnya aliran orang gila. Tanggung jawab sudah. Kalau kita kada sembahyang berdosa. Lagian orang gila ni punya kelebihan. Apa kelebihan orang gila? Orang gila tidak pernah saling mengganggu. Ulun umur 53 tahun dah, kada suah melihat orang gila bakalahi, suah. Suah lah pian melihat orang gila betapak sesama orang gila? Kada suah. Nang gila sikung dulu berebah di situ malam pakai kardus. Nang gila sini, di sini berebah. Kada saling mengganggunya. Sesama orang gila kada saling mengganggu. Pernah lah kita orang gila menjelekakan kawannya? Dede. Nu kami sana tuh ada orang gila, bila inya masuk ke lubakan, bila inya mandi tanah tu ulahnya sabun. Nang sikung parut hibak wan nang napa ngarannya kain tuh, bebujul parut, kada saling menjelekakannya. Nang bebujul parut kada menjelekakan nang mandi pakai sabun nang tanah, nang sabun tanah nya kada menjelekakan situ, nya kada maurus surang. Kada suah orang gila saling menjelekakan. Berarti mun kita ni saling menjelekakan sesama kita, nah, kada lebih baik daripada kulir nyambat ulun. Berarti kita ni di mana bangganya? Kita ni merasa hebat, di mana hebatnya? Mun orang gila aja kalah kita. Orang gila kada suah memandirakan aib orang. Suah lah kita melihat orang gila dudukan berantuk di warung kopi memandirakan? Hei, dede. Lawas dah ulun hidup kada suah melihat orang gila mangupi, memandirakan orang, kada suah. Han, berarti kita ni kada lebih baik daripada inya. Orang gila tu jangankan memandirakan orang, inya si inya gin betamuan kada berunding inya. Ulun kan keluar dari pondok Al-Baqiyatus Shalihat tuh. Begitu keluar dari situ ada orang gila nang dari pasar tuju ke sini, nang dari sini tuju ke pasar, kan bakal taparaungan di hadapan pondok. Jalan tuir itu kan halus nang tempat berjalan tuh. Mun ke bawah kan bebanyu, mesti taparaungan inya. Dibilang tesinggul bahu, ulun bemandak basilah, kada jadi ke pasar. Ulun lihatakan, jaku napa lah runding orang berdua ni batamuan. Sakalinya batamuan, bilang tesinggul bahu, jangankan bapandir, bataguran aja kada. Jadi di kampung kita, kalau ada orang kada mau bataguran, nah itulah orangnya tuh. Berarti jar sidin, aku ni kada lebih baik daripada orang gila. Di mana baiknya? Malu kita merasa hebat. Mun orang gila aja kita kada kawa mangalahakan, dipandang dari sisi baiknya. Tapi kalau sisi buruknya lain lah. Tapi sisi baiknya kan mesti hebat inya. Makanya kita ni selalu memandang dari sisi baiknya, jangan memandang dari sisi buruknya, supaya kita ni jangan merasa hebat. Akhirnya bulik sidin. Sudah bulik hari ketiga. Hari ketiga sidin datang ke rumah kiai. Mbah Yai, alhamdulillah. Ulun dapat, Mbah Yai, siapa orang nang paling jelek di antara kita. Ujar Mbah Yai, siapa orangnya? Ulun, Mbah Yai. Mun kaitu, jar sidin, ikam bulih handak badakwah, ikam bulih handak maajar, ikam bulih handak bamasyarakat, tapi ikam jangan merasa lebih hebat daripada orang lain, biar bisa menghargai kelebihan orang lain. Karena kalau tidak, kita kada pati bisa menghargai orang lain. Maka itu kita jangan pernah sombong sedikit pun. Iblis itu kurang apa? Iblis itu orangnya luar biasa sebelum dilaknat. Namanya Azazil, pernah jadi guru malaikat. Kita ni sehebat apapun, ndak ada pernah beisi murid malaikat. Kalau beisi murid buntat banyak, nu kami gin ada. Kan di Al-Baqiyatus Shalihat ada jua murid buntat. Kenapa maka buntat? Malandau tarus, mun kada dibangunakan kan buntat. Mun kada pati masuk di kalas tu namanya bantut. Amun keluar malam namanya bangking. Jadi sama aja jua. Amun malaikat, kada harapan kita bisi murid malaikat. Iblis tu kurang apa? Punya murid malaikat dan sudah berdiam di surga. Tapi karena ada sombong, keluar dari surga. Kita pulang am belum masuk ke surga. Imbah am acup masuk surga. Makanya kita sehebat apapun kita, kada boleh merasa hebat. Urang sugih tu karena hebat, karena ada nang susah aja pang umpat begawi. Caranya sugih berataan, kaya pang hebat. Rumah ganal sampai ampat tingkat rumahnya, maka sehektar libarnya, maka ada pembantu, bungkok pinggang besesapu. Bucur rumah, siapa nampali? Tukang dede, naik surang, naik kawa, turun kada wani. Nah, imbah tapamalam di bubungan rumah, mana hebatnya mana? Kabun 100 baris bisi, dia ada nang menggawi, siapa nyabit? Surang nyabit, gugur ka dahi, bincul, 2 hari jua, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Di mana hebatnya? Jadi pejabat pun hebat karena ada dukungan orang, maka dia kada hebat jua. Jadi penceramah hebat, kenapa? Karena ada yang mendengar. Amun yang mendengar kadada, kaya pang hebat. Ulun suruh ceramah sini surangan, bubungulan. Siapa hendak? Parlu. Dianya dibawakan orang tali. Ini kan kada ranyau gula, kada ranyau gila, antara dua aja. Sombong berbahaya. Jangan pernah ada terlintas di hati kita lebih hebat daripada orang lain. Makanya Nabi paling hebat mengajari kepada kita syadidal haya wat tawadhu. Satu. Yang kedua, yang kedua, penyakit hati nang berbahaya wal hasad, kena penyakit dengki. Orang kalau sudah kena penyakit dengki, sulit diubati. Melihat urang nyaman tu kada nyaman. Melihat tetangga batukar TV, garing seminggu. Melihat tetangga batukar kulkas, sasak napas. Melihat tetangga batukar mobil, mati kada ketahuan. Orang dengki itu nya kada sadar bahwa rezeki nasib kada pernah tapahurup lawan orang. Kata Imam Syafi'i dalam kitab Tuhfah, ternyata rezeki nasib jabatan itu kada pernah tapahurup lawan diurang. Kalau itu memang punya kita, tetap dapat. Makanya apabila kita menghendaki sesuatu, sekalinya kada dapat, orang yang dapat, jangan sedih hati. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah di dalam kitab Ihya Ulumuddin, Allah menyuruh kita hidup di dunia ini dua aja, kada banyak, dua aja. Pertama, hidup jangan sedih hati apa nang terjadi. Yang kedua, sibukakan diri dengan ibadah, selesai, selamat tuh. Jangan sedih hati apa nang terjadi, sibukakan diri dengan ibadah, selamat tuh. Itulah kata Imam Al-Ghazali, nang Allah menyuruh kita hidup di dunia. Apa nang terjadi, jangan sedih hati, itu kehendak Allah. Kita ni amun takdir sugih, sugih aja tuh. Amun kada, kada. Semalam, dulu, dulu, kan ulun tak biasa di Banjar, semalam terus surah. Mun semalam kita hanya sehari, mun di sana semalam nang tahun halam gin semalam jua. Ulun nyambat halam, ulun kada pahamnya. Rupanya semalam orang. Nah, dulu nu kami sana, pinang tuh 27.000 sekilo. Hah, mahalnya. Tapi surang kada bakabun. Kada sugih jua. Nang sugih urang ada tanah 5 hektar, tapi kada batanam. Tanam binin pinang, wahini babuah labat, pinang 6.000. Nang takdir kada sugih. Semalam 27, surang kada bakabun. Ini kabun ada, pinang murah, yang mahal sawit, tabang pinang, tanam sawit. Babuah sawit labat, murah pulang, yang mahal niur, tabang sawit, tanam niur. Babuah labat niur, murah pulang, yang mahal kupi, tabang niur, tanam kupi. Babuah labat kupi, harga mahal, imbah manjual ka pasar, bulik, mati. Nah, bisa. Urang nang sugihnya. Makanya hidup kada usah susah hati, kada usah sedih hati. Kalau itu ambat kita, la mani'a lima a'taita. Tidak ada orang, ya Allah, yang sanggup menghalangi apa nang handak Engkau beri. Tapi wala mu'tiya lima mana'ta. Tidak ada orang yang memberi apabila Engkau kada hendak. Bila takdir untuk kita, tetap sehebat apapun, kata Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit, sehebat apapun kita, tidak ada nang sanggup manambus pagar takdir Allah. Dada. Kalau itu sudah takdir Allah, kaya apa haja hebatnya, kada kawa. Handak belari ke mana, takdir tetap datang. Tapi kita cuman disuruh berdoa, berusaha, bekerja, ikhtiar. Biar jangan sombong kita. Dan berpahala tuh. Berdoa, bekerja, berpahala. Namun ketentuan itu hak Allah, bukan punya kita. Maka kita kada usah mengeluh, kada usah sedih hati. Apa nang terjadi? Saya tadi malam sudah bercerita, ada di zaman dulu orang nang bisa meramal nasib orang, sepalih bujur, sepalih luput. Tapi banyak luput pada bujurnya. Sakali diramal, anak urang ni mati disambar buhaya. Abahnya bausaha pindah ka gunung sana. Dijual rumah di tepi sungai biar anak kada disambar buhaya. Sakalinya ganal anak, bisa magini bagawi, mencangkul tanah, tacangkul betis, luka, infeksi, benanah, bedarah, buruk, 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 karena ada penyakit biadapit. Eh, biadipit. Dipit-dipit apa nang gula tu nah. Buruk-buruk mati. Setelah diselidiki apa sebabnya, ternyata cangkulnya cap buhaya. Nah, kan? Nda kawa lapas buhaya laut, buhaya darat nyambar. Makanya mun menukar cangkul tu jangan cap buhaya, cap hayam haja. Jadi mun mamatuk kada mamatii. Kada bisa. Ada pulang cerita, nang ulun di YouTube jua dapat, bukan ulun. Ada gurunya di Banjar sana orang bekisah. Tapi kisah aja, kitabnya dada. Kisah ni bertentangan dengan aslinya, tapi nang kita ambil hujungnya. Apa jar sidin? Urang dulu ada nang bakawan baik, bakawan akrab awan malaikat Izrail, patuh bangat. Pokoknya akrab tadi pang. Mun istilah wahini selalu beteteleponan. Tapi kan malaikat kada bisa menelepon sidin. Kadada, nintu kisah aja. Sakalinya suatu saat rupanya ngarannya Adul. Ulun minta maaf lah. Nang sama ngaran minta maaf. Adul ni bakawan baik. Rupanya malaikat ni membaca takdir. Ternyata isuk nang bakal dicabut nyawa Adul. Waduh, jar malaikat, kada nyaman ni mun kada bepadah bedahulu. Masa wan kawan kada bepadah. Datang ai malaikat Izrail, "Dul, minta maaf ni, nampaknya takdir berikutnya nang bakal mati ikam isuk." Waduh, jar Adul. Kawalah kakaina haja. Jar nang malaikat, kada bisa, Dul ai. Masa kita bakawan kada bisa? Apa gunanya kita bakawan tidak bisa membantu kawan, jar Adul tadi. Oh, jar malaikat, ya bisa, Dul, kawan kawan jua, takdir takdir jua. Coba pang, jar Adul, melihat mana catatannya. Kalau dilihat Adul paling atas. Diitihi 4-5 tahun, 10 tahun akan datang, ada ngaran Ihak di bawah. Nah, jar Adul, kawalah behurup wan Ihak nih. Ihak nih sidin nih tetanggaku. Ihak nih tuha dah, dua kali mati bini dah. Nah, sadangannya lah inya mati jua. Mun aku nih, jar Adul, sawit hanyar bebuah, anak masih halui, bini masih anum. Ujar malaikat, kada kawa, Dul ai. Aduh, jar Adul, kan cuma rahasia kita, Ihak kada tahu jua. Sekalipun inya kada tahu, jar malaikat, bila datang ajalnya kada kawa ditunda. Oh, kaitukah, jar Adul. Mun kaitu, jar Adul, hadangi dahulu. Karena ni terakhir, pian jangan bulik. Ulun jarang banyu hulu, baulah wadai, kita ngopi hulu. Padahal aslinya malaikat kada bisa ngopi, cuman kisah bisa, mun kada bisa kada jadi bekisah ulun. Makanya jangan dicari kitabnya, ini belawanan lawan kitabnya. Sakali ngopi, makan kuih kakanyangan, taguringan malaikat tadi. Bagi, sebenarnya kada bisa guringnya. Taguringan, pikir Adul, inilah kesempatan emas handak maubah takdir. Ambil Adul buku catatan tadi. Anda dihapus Adul ngaran paling atas, pindah ke paling bawah. Ngaran Ihak pindah ke paling atas. Nah, jar Adul, selamat aku. Ihak mati isuk. Rupanya malaikat begitu bangun guring, terima kasih, alhamdulillah, Dul, nyamannya kuihmu, nyamannya banyu kopimu, sampai teguringan aku. Maka jar malaikat, sebagai ucapan terima kasih, Dul ai, aku kada jadi mencabut nang paling atas, aku nang paling bawah aja. Nah, jar Adul, selamat tam. Maka ngaran tapindah ke bawah sudah. Handak lari ke mana kita? Ndak bisa, ndak bisa. Handak ke mana pun berlari, takdir tetap datang. Maka itu hidup jangan gelisah, hidup jangan sedih hati, hidup jangan dengki dengan keberhasilan orang. Terima saja apa yang terjadi setelah kita berdoa, berusaha, maka nang paling baik itu doa, "Ya Allah, berikanlah aku yang terbaik dunia akhirat." Sudah, kada usah disambat lagi. Apa nang terjadi isuk, baik itu pang terbaik sudah. Karena kita sudah minta yang terbaik dunia akhirat, isuk dapat napa, jangan sedih hati. Itu pang sudah takdir kita. Di dalam dunia ni, ujar guru kami, dua haja nang kada suah dengki itu. Jarang ada dengki, tapi boleh dikatakan kada dengki. Pertama, kedua orang tuha kita kada pernah dengki wan kita. Sekalipun anaknya sugih, rumah ampat tingkat, mobil Alphard, bini baampat, abahnya membiri maras, rumahnya cundung sebelah, Honda Nic nang batukan pulang. Kemudian sidin 6 bulan dah duda kada dikawinakan anaknya. Kada pernah abah dengki awan anaknya, kada pernah. Kada pernah kedua orang tuha tersalah berdoa untuk anaknya. Kalau inya tersalah berdoa, sebenarnya batinnya menangis. Anaknya itu memberi sarik. Ujar mamanya, "Ikam nakai jangan bailang lagi awan mama. Bila mama sudah meninggal dunia, jangan sentuh mayat mama." Sebenarnya hatinya hancur. Tidak ada sampai ke hati handak melepas anak tu, kadada. Maka itu doa orang tuha itu sepanjang masa baik untuk anaknya. Maka yakinlah kita, kita ini hidup jadi orang sukses, kita ini hidup jadi orang baik sekarang ini, itu kada terlepas daripada doa kedua orang tuha. Maka itu kedua orang tuha kita, apapun alasannya, kita kada boleh putus hubungan baik dengan kedua orang tuha sampai mati, kita kada boleh melupakan. Maka malam ini dihauli. Kada boleh kita memutuskan hubungan baik dengan orang tuha kalau hidup handak barakah, rezekinya barakah, hidupnya barakah, orang tua tetap kita baik. Kenapa pohon mangga ni maka pohonnya hijau? Nih, pohon mangga kan apakah hijau? Kaina bilanya babuah kalantuyan buahnya, nyaman dipandang, memberi kepingin. Jawabnya, karena pohon mangga kada memutuskan hubungan baik awan akarnya. Bila mangga memutuskan hubungan baik dengan akarnya, ditataknya akarnya, tahun akan datang kada kapingin lagi melihat mangga, tabang urang. Kenapa? Inya memutuskan hubungan baik wan akar. Apabila kita ni memutuskan hubungan baik awan kawitan, berkah akan berkurang, bahkan bisa menghilang. Makanya kawitan harus dijaga, kawitan harus dipelihara sampai meninggal dunia. Kada boleh kita putus hubungan baik wan orang tuha. Kalau setiap imbah sembahyang, jangan lupa kita mendoakan sidin. Kalau ingat, kirim Fatihah. Handak guring nyaman, kamar ba-AC, tilam tabal, kaya apa abah mama di kuburan, nyaman jua kah sidin takapit tanah, maka musim banjir, lamas sidin dalam tanah. Kirim Al-Fatihah, jangan guring hulu, baca Qul huwallahu ahad tiga kali. Nah, membaca Qul huwallahu ahad tiga kali itu pahalanya maimbangi khatam Al-Quran. Takirimi kawitan hanyar guring janak, syukur-syukur tamimpi, dalam mimpi itu betamu kawitan, kawitan sanang wan kita, bahagia kita hidup. Amun ingat urang tuha sedang handak makan, handak makan lauk ikan garut pulang, ganang kawitan, bahari mamakan iwak asin, handak ai ikan garut tapi kada baduit, kirim Al-Fatihah. Bila naik mobil, nyaman naik mobil, bahari kawitan naik sampan jungkung kasian, maka bucuran pulang. Mama batimbah sampan jungkung, abah bakayuh. Panas sidin, paksa pakai tupi itu nah, maras sidin, kada suah nyaman. Kita maka nyaman, naik sipitbut, badangung, manginging talinga saking lajunya, kirim di bot tu Al-Fatihah. Kada kawa jua pandir di bot tu, katik tasbih, baca Qul huwallahu ahad, kirim hagin kawitan. Itu namanya kada memutuskan hubungan baik awan kawitan. Tapi kalau kawitan sudah mati, janganlah mun misalnya kawitan masih hidup, kaya apakah aja mamaku di rumah saurangan nih, sudahkah bemasak Al-Fatihah. Itu anak memberi muar. Fatihah, Fatihah jua, tapi duit dikirimi. Saya ada tetamu dalam pekih, kawitan tu lah sekalipun inya masih mampu bekerja, tapi sidin sudah tuha, sidin handak baamal haja, kada handak sedih hidup di dunia, karena sidin handak menyibukkan amal ibadah, lalu sidin kada bagawi, wajib anaknya menafkahi. Bila kada dinafkahi, berdosa hukumnya. Itu ada kitabnya. Dalam kitab Mubadi Ilmu Fikih, pengambilannya biasanya I'anatut Talibin tu. Maka itu, urang tuha jangan dilupakan, makin baik awan kawitan, makin barakah. Birru aba'akum hatta yabirrakum abna'ukum. Ujar Nabi, baiklah awan kawitan, anak pasti baik wan kita. Tapi bila kita kada baik awan kawitan, anak bakal kada baik lawan kita. Ada kisah, orang ini rumah ganal, batingkat, keramiknya nang marmar tuh, kursi apa, meja nang kaca, kursi nang model baulai tuh, baanak sikung, sekitar umur 5 tahun anaknya. Rupanya nang laki ni kaganangan di kawitan, mama surangan di rumah tuha sudah, bausul awan bininya, tahu pang pada bininya kaya Mak Lampir panyarikan. Jadi bausul hulu, harus dihargai bini ini. Takuni bini, kaya apa umanya lih, aku ni kaganangan mama di rumah surangan. Kaya apa mun mama tu kita bawa sarumah haja, kamar kusung kan banyak jua itu, itu mangawani cucu ni nah, jadinya ada pang kawan bamain. Ujar nang bini, kada papa ai, bawa ha ka sia. Karena ada persetujuan nang Mak Lampir tadi, bawa ai. Rupanya entah macam mana, hari pertama itu tuh duduk di kursi baulai. Kada biasa. Maambil cawan, taula-ulai sidin, minik kepala, gugur cawan, pacah. Aku jar sidin kada bisa aku duduk di kursi nang baulai-ulai ngini. Bajalan gin aku sataula-ulai jar sidin. Gugur sakalinya pacah, marangut bini, masuk ka kamar. Dalam kisah ni, mandagui mangancing lawang kamar, tandas sarik. Tapi mintuha tuli pang kada mandangar jua sidin. Asa sidin nang kucing kah basimban, kada tahu. Sakalinya lakinya masuk ka kamar. Jar lakinya, "Ding, kan mama di rumah ni kan atas persetujuan engkau. Mun ikam kada setuju, kada kubawa mama sarumah." Ujar nang bini, "Aku katuju haja, Bang ai, mama sarumah. Aku nang kada katuju tu nang bisa bapapacah cawan tu ya. Ini kan keramik, ini kan ngalih manyimpuni. Ngintu pulang nang diurus." Ujar nang laki, "Kaya ini haja. Kaya apa mun aku bausul? Mama ni amun pacah cawan, kina aku mambarasihakan, ikam dusa. Aku melayani mama, karena aku wajib melayani mama, ikam wajib melayani aku, laki. Bini kan wajib bebakti awan laki, laki wajib bebakti awan mamanya. Tu kada kawa ditawar lagi, tu harga mati dah." Sakalinya, ujar nang bini, "Walaupun mama ikam tu ikamnya maharagu, tapi talingaku mendengar. Gugur cawan tu mendengar." "Oh, kaini haja," jar nang laki, "supaya ikam ni kaina jangan mendengar, mama kutukarkan mija baasa. Kena andak di hujung sana, kan rumah ganal jua. Kita di sini. Jadi mama makan surangan di sana, kita di sini." Ujar nang bini, "Walaupun jauh, talinga mendengar mun pacah." "Oh, kaitu haja nang laki nah. Aku maulahakan. Mama ni kuulahakan piring kayu. Mangkok kayu, sasudu kayu, lasung batu kayu, cawan kayu. Jadi ikam kada mendengar. Mija kayu, semunyaan kayu. Inya nyaman makan di seraba kaca." Kawitan maka makan di seraba kayu. Kaya nang mangawani kucing, maka kucing baparak ka situ. Sapiring wan kucing sini kada pati itih jua ai, jadin ka mana iwakku tadi. Tahu kucing di bawah sudah memakan, han marasnya kawitan. Inya maka nyaman di sana. Sakalinya lawas-lawas inya handak bajajalan laki bini kaluar. Tinggal anak nang 5 tahun tadi, suruh mangawani nininya di rumah, kunci rumah dari luar. Kena mun kada dikunci bisa kaluaran nang badua cucu nih. Sakali bulik takajut nang bini. Kanapa bahamburan rumah? Bakas tatarahan kayu. Naik tinsi nang bini. "Ini mesti nang tuha ni baulah piring kayu pulang ni," jar sidin. Sarik sidin handak bamamai. Sakali dibuka lawang kamar, mintuha guring. Mana anak? Sakalinya nang anak rupanya manarah kayu handak baulah piring. Ujar nang uma, "Nak, ikam kada usah baulah piring kayu. Ikam makan di piring kaca awan abah mama, ninimu cukup di piring kayu." "Aku," jar nang anak, "Ma ai, ngini kada gin nang aku kada. Ini piring nang kuulah ni," jar nang anak, "hagin persiapan mahadang mama tuha. Jadi bila mama tuha aku kada pi maulahakan lagi, ngini pang ma ai piring mama jua." Manggarung manangis Mak Lampir tadi. Langsung masuk ke kamar, besujud awan kawitan. Ternyata bila jahat awan mintuha sekalipun, anak bapikir jahat awan kita. Urang bilang hukum karma, bukan hukum karma, hukum Allah jua ai. Hadisnya ada, praktiknya ada, tapi kisah aja pang. Ha, makanya kita ni jangan pernah kada baik awan kawitan. Satu. Yang kedua, yang kada pernah dengki adalah guru kepada muridnya. Kaya apa haja muridnya suksesnya, kaya apa haja murid alimnya, kaya apa haja murid pintarnya, guru kada pernah dengki dengan muridnya. Maka kita murid sadar diri, sehebat apapun kita, sepintar apapun kita, ternyata alim kita pada guru kita semalam itu, kita tetap jangan kada baik awan sidin. Hubungan baik tetap. Kadang-kadang waktu di punduk hormat awan guru, sakalinya sudah sukses jadi urang, kalah gurunya, kada maharung lagi, besalaman gin kaya kawan, banyak tuh. Kawanku bilang, "Naksul adab," katanya. Jarku bukan naksul adab, habis adab. Naksul adab masih jua kurang lagi. Ini bujur habis adab. Kita ni sehebat apapun, tapi ada nang kada kita miliki, tapi dimiliki oleh guru. Apa inya? Barakah. Kata guru kami, berkah ilmu tu 70% ada di guru, 30% jua lagi kita. Jadi kalau hidup handak berkah, mengabdilah kepada perguruan. Sampai sidin wafat, jangan pernah kita melupakan hubungan baik dengan guru. Ulun dulu tahadus bin nikmah. Ulun manurut haja wan guru. Bulik dari Pekalongan, disuruh ayah. Jar ayah maajar di Al-Baqiyatus Shalihat tahun 95. Santrinya baru 34 urang, bibinian belum ada. Nurut ulun maajar. Kata sidin, dudukan bakursi kami di luar. Jar sidin, kita harus membuka pasantren bibinian karena banyak urang memohon. Dicarilah ulun, suruh mencari murid. Dapatlah ading. Sebelum itu ada bedua masuk. Guru pulang kadada bibinian. Jar sidin, cariakan guru bibinian. Ulun mencari awan Ustaz Said Ismail, awan Arwah Haji Satar, ada bibini baru pulang dari Sumber Sari, Pari, mondok. Itu diambil, andak di situ. Inya gadis, ulun bujangan. Inya kaya Ayu Ting Ting, ulun kaya Afgan. Disuruh ayah manikah, nurut ulun. Manurut haja, akhirnya manikah di situ. Kada bulih kaluar ulun, bagana di punduk satawing awan santri, manurut ulun. Sidin garing, dibawa ke Jambi, rami guru mailangi ke sana. Taumpat ulun di situ. Malihat ulun, sidin bacakap, "Ikam bulik," jar sidin. "Amun guru bamalam di sini, aku kaganangan," jar sidin, "di punduk. Bulik haja." Ancaman aku handak bamalam di Jambi jua, marasai jadi urang kota. Sakalinya sidin nyuruh bulik. Bulik aku. Sidin manyuruh ka mangawas punduk tuh, jangan ditinggalakan. Kada kutinggalakan. Handak bulik ulun, karena hanyar seminggu maajar, maambil baju bulik. Ujar sidin, jangan bulik, baju pasanakan haja. Nurut ulun. Tulak ke rumah ayah, bakupiah hirang. Ditelipon sidin, "Dudi," jar sidin, "amun ke rumahku jangan kupiah hirang, kupiah putih haja." Nurut ulun. Sakalinya aruh sidin, dua rumah dipakai. Jar sidin, "Ikam jaga tamu, nang batapih andak ke rumahku, nang kada batapih andak ke rumah Saamit di subalah." Nurut saya, sampai wahini aku kada bisi lawar lagi. Batapih pang. Mana ada bisi selawar, nah, tapih ni pang. Handak ke mana pun ulun tetap batapih. Kemarin saya ceramah di Puruk Cahu sana, daerah Kalimantan Tengah, bersama artis KDI, tetap ai batapih aku. Heh, inya artis, aku ai artis ai jua. Urang artis KDI kemarin, inya bedua, ulun bedua. Tuh, Wan Fadli tuh urangnya kesanaan. Maraha menurut ulun, kada suah lagi ulun bisi lawar. Ka mana haja batapih, handak ka mana pun batapih. Takai-kai tapih kada masalah. Kenapa? Sidin pang manyuruh batapih, batapih ulun. Datang sidin ka punduk, manyuruh bajualan kuih, bajualan ulun. Sampai wahini. Talipun sidin ulun, suruh sidin ceramah menggantikan sidin dengan Ustaz Hakim pengasuh yang sekarang. Tulak ulun ke Prit Arman bedua dengan Ustaz Hakim. Padahal ulun kada bisa ceramah, nurut ulun. Karena manurut tarus napa jar sidin, alhamdulillah berkah turun sampai wahini jadi penceramah. Maka sampailah ke Tembilahan, bahkan sampai menyeberang pulau, itu berkah guru. Kalau kita ni sudah dapat berkah guru, kalah menuntut ilmu 10 tahun. Kalau kita ni sudah dapat berkah orang tuha, kalah kita, kekayaan kita ni kalah dengan kebahagiaan mendapat berkah dari orang tuha. Makanya tuan rumah mengadakan acara ini menghendaki barakah, jangan putus, jangan putus baik hubungan dengan kedua orang tuha, jangan putus baik hubungan dengan guru, apalagi ulama warasatul anbiya. Abah Guru Zaini Sekumpul itu kalau dilihat dalam kitab Nasaihul Ibad itu termasuk ulama warasatul anbiya. Ulun nang hanyar ni menyaksikan surang. Ulun kan tapasang jadwal. Pagi Ahad itu daerah Anjir, itu mungkin 60 kilo dengan Martapura. Dari Banjarmasin aja ke Martapura sejam perjalanan bermobil. Nah, dari Banjarmasin ke situ setengah jam, kadanya tangah 2 jam. Beratus kilo ai sako. Nah, urang nang manyiapakan rumah ulun di Sekumpul ada berapa orang, ujar sidin, guru masuk sumbahyang subuh Ahad. Amun kada, kada kawa masuk lagi guru ai. Urang sudah dua malam di sini batahan. Saya handak masuk subuh Ahad, pagi Ahad ulun jadwal di Anjir arah ke Kapuas sana, ke Kalimantan Tengah. Kaya apa? Ujar kawan, handle haja jadwal tuh, digisir. Kamana manggisir? Jadwal 30 hari panuh sudah, kamana maandak? Andak jam 2 malam lo kok kada baurang. Jadi tetap ai, kaya apapun batalakan haja guru ai, dihandak ulun batalakan. Nang gelisah tadi ulun suruh bedahulu, ulun bedudi, marah haja ulun bebagi, ulun luput ikam dapat. Akhirnya ulun mun membatalakan kan betentangan dengan fatwa guru-guru kita, kenapa membatalakan undangan sepihak, maka ulun terus ai pergi ke sana. Jadi azan zuhur tuh ulun baru sampai di Jerambah Beritu, itu masih 20 menit lagi hanyar sampai ke Banjarmasin. Banjarmasin 1 jam hanyar sampai ke Martapura. Sampai di Banjarmasin tuh perjalanan sejam panuh sudah, kada aku bergerak lagi mobil tuh. Arah kami ke kanan, ada beteteleponan terus, memang ditunggu pang di dalam. Akhirnya kiri kanan belok kanan, tambus ulun ada daerah situ, kada kawa lagi meneruskan mobil, temandak di situ, turun di situ. Nah, relawan menunggu situ sudah. Ditelepon nang di dalam, maka signalnya sing ngalihan, kada mau berfungsi lagi signal. Tapi alhamdulillah ulun sampai situ signal ada, imbah tu hilang pulang. Sawat bepandir banar ai, imbah bepandir kirim lokasi di shareloc, selesai. Kada lagi signal. Sakalinya datang, saya makan di situ, sembahyang di situ, baru dibawa oleh relawan masuk ke dalam. Itu perjalanan mungkin sekitar 7 kilo itu penuh dengan urang, kaya apa nyiur hanyut. Nah, ngalih lalu tu, cuman urang kada dudukan, urang bedirian, bajalan, bagarak. Jadi motor kawa liwat dua buah, saitang mahantas jalan, baru ulun di belakangnya. Sampai ke dekat makam, diistirahatkan di rumah guru nang tukang azan nang malam tu azan sidin sembahyang maghrib. Nah, di situ diandak hulu. Jam 5 ulun baru masuk, masuk ke dalam ngintu. Alhamdulillah, diandak ulun di saf nang ketiga dalam musala tu. Sudah kamat diandak ke hadapan oleh Habib pulang. Ulun merasa di dalam tu asa di Makkah, asa di Madinah. Orang alim ulama nang hadir tu, subhanallah, para habaib, tuan-tuan guru takumpul di situ, kada pati wani bagarak lagi ulun. Sangking luar biasa nang hadir, kalau ini bukan ulama warasatul anbiya, kada mungkin kaitu. Itu secara kasat mata. Tapi kalau menurut dalam kitab Nasaihul Ibad, nanti akan saya sambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.